Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сехетре 500 килограмм хӑмла татма пултаракан хатӗр. Ҫак комплекс 30-35 гектар ҫинчи симӗс ылтӑна тирпейлеме май парать. 80 ҫул иртсен те асрах. Паян Курск тӑрӑхӗнче хӗрӳ ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. Кашни кун вунӑ транспорт ҫул ҫинче. Шӑрӑх ҫанталӑкра асфальта шывпа сапаҫҫӗ. Мӗн авалтан Чӑваш Ен симӗс ылтӑн ҫитӗнтерекен регион шутланнӑ. Ҫак ене республика халӗ те хастар аталантарать. Малашне хӑмла ӳстермелли лаптӑка вунӑ хут пысӑклатасшӑн. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Етӗрне тӑрӑхӗнчи Русхмель пӗрлешӳпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Явӑнса ӳсекен симӗс ылтӑн аякранах куҫа илӗртет. Кунта ӑна ҫитӗнтерме 20 гектар хӑмла шпалерӗ туса хатӗрленӗ. Кӑҫал «Русхмель» пӗрлешӳ хӑйӗн бригадине йӗркеленӗ. Унта 14-15 хӑмлаҫӑ. Ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Анасам ҫӑмӑл мар, тирпейлӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ лартса пыратпӑр. Кӑҫал ҫуркунне 5 гектар лартнӑ. Питӗ лайӑх чӗрӗлчӗҫ калчасем. Кӗркунне лартасшӑн тепӗр 5 гектар. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Русхмелӗн 15 гектар хӑмла. 10 гектарӗ уже вӑл кӑҫал урожай парать. Хӑмла тимлӗх ыйтакан культура. Ӑна вӑхӑтра пӑхса тӑмалла, явмалла, унсӑрӑн вӑл лайӑх тухӑҫ памасть, палӑртаҫҫӗ кинемейсем. Кун пек ӗҫ пулсассӑн ялта, конечно, лайӑх. Ҫамрӑксене тоже ҫак ӗҫе хӑнӑхтарса пымалла вӑрахӑн. Ҫамрӑксем ахаль те ӗҫлеҫ халь, тухса ӗҫлеҫ. Вӑхӑт пур чухне выходнойсенче хулара пурӑнакансем килсе помогать тӑваҫҫӗ тоже ҫакнашкал килсе ӗҫлесе. 2022 ҫулта пӗрлешӳ хӑмлана сортировка тумалли хатӗр туяннӑ. Етӗрне тӑрӑхне ӑна кӑҫал илсе ҫитернӗ. Вӑл сехетре 500 килограмм хӑмла татма пултарать. Малашне вара кунта симӗс ылтӑна типӗтекен хатӗр те вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫак комплекс 30-35 гектар хӑмлана пӗтӗмӗшле тирпейлеме май памалла. Тӗрлӗ енлӗ ӗҫе йӗркелени пире ҫитес ҫул хамӑрӑн тӗллевсене анлӑн пурнӑҫа кӗртме пулӑшать, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Хамӑр компетенци центрӗнче эпир ытти регионсене вӗрентӳ ӗҫне те йӗркелес тесе тӗллев лартнӑччӗ. Калас пулать, халӗ эпир ҫак саманта 2 ҫул хушшинче 2 группӑна вӗренсе кӑлартӑмӑр та ӗнтӗ. Ку ӗҫе 15 регион патнелле хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ шайри специалистсем вӗсенчен килсе вӗренсе карӗҫ. Хӑмлана авӑрсемпе ҫеҫ мар, ятарлӑ пробиркӑсенче ӳстермелли меслете те алла илет Чӑваш Ен. Экономика форумӗнче аграри университечӗн студенчӗсем ку енӗпе хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Отяков, Николай Скворцов. Етӗрне тӑрӑхӗнчи сӗтпе ӗҫлекен пӗрлешӳ талӑкра 450 тонна чӗр тавара тирпейлет. Кунта 80 тӗрлӗ сӗт юр-варӗ кӑлараҫҫӗ. Мускав, Санкт-Петербург, Чулхула нумай хулара вӗсен таварне туянма пулать. Ядрин молоко пӗрлешӗвӗн продукцийӗ Раҫҫейри чи лайӑх чӗр тавар йышне те кӗнӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче пулнӑ май Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ку пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта тӑпӑрчӑ виҫсе чӗркекен линие хута янӑ. Кӑҫал сӗтпе ӗҫлекен пӗрлешӳ ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Вӑл талӑкра 5 тонна тӑпӑрч чӗркеме май парать. Унсӑр пуҫне минутра 70 пачка услам ҫу хатӗрлет. Кӑҫал пӗрлешӳре ҫӗнетӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ҫакна валли 25 миллион тенкӗ кайнӑ. Вырӑнта кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Сыр хатӗрлекен оборудовани туянмалла, ача-пӑча апатне тата типӗ сӗт хатӗрлекен линие уҫмалла. Плансем пысӑк. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрлешӳ аталанма ҫулсерен укҫа хывнине каларӗ. Предприяти аталанни кунта вӑй хуракансене тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи илме май панине палӑртрӗ ертӳҫӗ. Олег Алексеевич Етӗрне тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа та паллашрӗ. Ача-пӑча лапамӗсене тивӗҫлӗ пӑхса тӑмалла. Ҫак ыйту малта тӑмаллине каларӗ ертӳҫӗ. Тӑрӑхра 108 ача лапамӗ, вӗсенчен 101-шӗнче чӑрмав ҫук. Ҫичӗ лапамра вара вылямалли хатӗрсене юсамалла. Унта хальлӗхе ачасене кӗртмеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе кунта 63 проекта пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫсене ирттерме 61 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку енпе Чӑваш Енре хушма конкурс та йӗркеленӗ. Унта валли етӗрнесем тата 72 ӗҫпе кирлӗ хутсене тӑратнӑ. Ҫулла ҫитсен пултӑран ыйтӑвӗ мала тухать. Наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран тӑрӑхра вӑй илет. Унпа кӗрешме килӗшӳ тунӑ, хальлӗхе 71 гектар ҫинче ӑна пӗтермелли ӗҫсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксен шухӑшӗсемпе пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах пӗрремӗшсен юхӑмӗ ҫинчен. Ҫак пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗсем кашни регионтах пур. Чӑваш Енри ачасемпе ҫамрӑксен юхӑмне пӗрлӗхлӗн аталантармалла. Вӑл пултаруллӑ та хастаррисене ҫеҫ мар, ытти ачана та тимлӗхсӗр хӑвармасть. Ҫак тата ытти шухӑш сӗнӗве Пӗтӗм Раҫҫейри ачасемпе ҫамрӑксен юхӑмӗпе ҫыхӑну тытас енӗпе тимлекен Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Взлет, пӗрремӗшсен фестивалӗ, тренинг-семинарсем, ӑмӑртусем. Пӗрремӗшсен юхӑмӗ туса ирттерекен ӗҫ-пуҫа тата малалла тӑсса калама та пулать. Ҫак пӗрлӗхӗн пирвайхи юхӑмӗсем 133 ҫӗрте уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара вӗсен шучӗ 170-пе танлашмалла. Пӗрлӗх ирттерекен мероприятисене ытларах маттур та хастар ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Обществӑлла уйрӑмсен ӗҫ-пуҫне явӑҫман ачасемпе ҫамрӑксене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Вӑл муниципаллӑ округсен пуҫлӑхӗсен ҫумӗнче ҫамрӑксен ӗҫне тимлекен советниксен коллегиллӗ тытӑмне йӗркелеме тӗллев лартрӗ. Вӗсен йышне Пӗрремӗшсен юхӑмӗн, ҫавӑн пекех Раҫҫейри ҫамрӑксен союзӗн, вырӑнти уйрӑмӗсен тата ытти организаци пайташӗсене кӗртмелле. Хастар мартарах ачасене те явӑҫтармалла тесе калатпӑр. Чӑнах та кунта ӗнтӗ кашни ачапа уйрӑм хӑйӗнпе ӗҫлемелле. Хӑш-пӗр ачасем хӑйсем малтанах активлӑ пулманнипе ӗнтӗ ҫак юхӑм пирки сахал пӗлеҫҫӗ. Юхӑмра мӗнле хӑйсене кӑтартмалли ҫинчен тем пӗлмеҫҫӗ, именеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та кашнийӗнпе уйрӑм ӗҫлесе вӗсене ҫак юхӑм мӗнле ӗҫленине, мӗн тума ҫак юхӑна хутшӑнса ӗҫлемеллине каласа парсан, чӑнах та вӗсем пӗрле, ытти ачасемпе пӗрле аталанса пырӗҫ. Ҫак ыйтупа ӗҫлеме муниципаллӑ округсемпе хуласенче ҫамрӑксен ятарлӑ вырӑнӗсене уҫни те пулӑшмалла. Шӑпах ҫавнашкал центрсенче ачасем ирӗклӗ майпа тӗл пулса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Алевтина Федорова. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Вӑрнар тӑрӑхӗнче пулчӗ. Чи малтанах Алла Леонидовна Ҫӗрпел ялӗнчи шкула кӗрсе курчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче пуш уйӑхӗнчен тӗплӗ юсав пырать. Вӗренӳ учрежденине ҫӗнетме 61 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӗсенчен 55 миллион тенки федераци хыснинчен. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсем парта хушшине ларӗҫ-ши е каллех шӑнкӑрав сасси янӑрамасса та пултарать. Хуравӗ пирӗн сюжетра. Ҫӗрпел ялӗнчи шкула 1977-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 188 ача вӗреннӗ. Пӗлӳ ҫуртне таврари 5 ялти ачасем ҫӳреҫҫӗ: Ҫӗрпел, Хирпуҫ, Хорнсор, Кайри Тукай тата Рункӑ. 2019-мӗш ҫулта шкула тӗрӗсленӗ. Вӑл ҫуртӑн 50% юхӑннине ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче кунта тӗплӗ юсав пуҫланнӑ. Шкула вӗренӳ аталанӑвӗ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑхӑт сахал иртнӗ пулин те подрядчик чылай ӗҫе пурнӑҫланӑ. Тӑрӑ улӑштарнӑ, тулаш енне илемлетнӗ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ, ҫутӑ пралукӗсене ҫӗнӗрен кӗртнӗ. Халӗ ытларах шалти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Проектпа смета хучӗсене улшӑнусем кӗртнипе объектра ӗҫсем кӑшт каярах юлса пыраҫҫӗ. Ҫапах та шкул пӗлӳ кунӗ тӗлне хатӗр пулассинче вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем иккӗленмеҫҫӗ. Подрядчик ӗҫсене аван пурнӑҫласа пырать. Анчах та курман ӗҫсем тупӑнчӗҫ те, ҫавӑнпа та ремонт ӗҫӗсене чуть вӑрӑмлатмалла пулчӗ. Муниципаллӑ округра пулнӑ май Алла Салаева ҫынсене тӗрлӗ ыйтупа та йышӑнчӗ. Сергей Ильин Вӑрнарти 2-мӗш шкул тавралӑхне илемлетесшӗн. Пӗлӳ ҫуртне 2017-мӗш, 2019-мӗш ҫулсенче тӗпрен юсанӑ, анчах та тавралӑхне хӑтлӑлатман. Шкулсене капитальный ремонт тунӑ хыҫҫӑн таврари тавралӑхне йӗрке кӗртмелли программа пур. Ҫав программа кӗрешӗнне пӗр, ҫавӑнта ҫавӑнпа йӗркене кӗртсе ҫав вӑхӑтрах спортивный площадкӑсем туса хӑварасшӑн нацин валли, йӗри-тавра картасене вот йӗркене кӗртесшӗн. Вӑрнарти 2-мӗш шкулта 1000 ытла ача вӗренет. Вӗсен физкультура урокӗсене ирттерме вырӑн та ҫук. Шкул картишӗнчи спорт лапамӗсем ку енчен те меллӗ пулаҫҫӗ. Ыйтӑва тимлӗхе илнине палӑртрӗ депутат. Алла Салаева Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Наталья Николаевӑпа тӑрӑхри хастарсемпе тӗл пулчӗ. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалласа вӗсем нумай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫемьесене юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Шумиловсем те. Вӗсем 3 ача ӳстернӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ир пуҫласа каҫчен уйра основное воспитание ачасене пӑхса унта ун хулпуҫҫи ҫине лекрӗн. Пирӗн ҫемье тӗреклӗх ытларах каласассӑн Ӗҫре тесе шутлатпӑр. Вот ӗҫпе ҫыхӑннӑ эпир. Чуна ӗҫшӗн ӗҫе паратпӑр. И ҫемьене те, ачасене те. Юрататпӑр вӗсене. Тӑрӑхсене тухса ҫӳрени ҫынсен пӑшӑрханӑвӗсене пӗлме май парать. Ку кирлӗ саккунсем йышӑнма та, вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама та пулӑшать, палӑртать Алла Салаева. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Шаклина, Юрий Марков. 80 ҫул каялла утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Курск тӑрӑхӗнче хӗрӳ ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. 50 кун та 50 ҫӗр йывӑр тапхӑр пулнӑ. Нимӗҫсем хӑйсен 50 дивизине Курск патне куҫарнӑ. Фронтӑн тӗп лапамӗнче Хӗрлӗ Арми вӑйне ҫапса аркатма палӑртнӑ вӗсем. Совет фронтовикӗсен хастарлӑхне пула вермахт планӗ пурнӑҫланайман. Ҫак кун ҫулсерен Курск облаҫӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫурта ҫутаҫҫӗ. Кунти ҫапӑҫусене асра тытнине, пуҫ хунисене хисепленине ҫапла палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енрен те Курскри ҫапӑҫусене нумайӑн хутшӑннӑ. Паян вӗсенчен 7-шӗ ҫеҫ пурӑнать. Орел тата Белгород районӗсенчен утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче тӑшман тапӑнса кӗме пуҫланӑ. Эрнерен Прохоровск уйӗнче историре асра юлмалли танк ҫапӑҫӑвӗ иртет. Ик енчен 1000 ытла техника тытӑҫура. Ҫак кун шӑпана татса парать те. Кун хыҫҫӑн совет ҫарӗсен контрнаступленийӗ пуҫланать. Пӗтӗмпе Курскри ҫапӑҫусене 2 миллион ҫын хутшӑннӑ. 6 000 танк, 4 000 самолет ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кунта ҫапӑҫусем вӗҫленнӗ. Чӑваш Енрен те Курскри ҫапӑҫӑва хутшӑнакансем пулнӑ. Вӗсенчен пӗри Етӗрне хулинче пурӑнакан Иван Ермолаев. Вӑрҫӑн малтанхи тапхӑрӗнче каялла чакма тивнишӗн Иван Васильевич халь те пӑшӑрханать. Курск пеккинчи ҫапӑҫусенче тӑшмана аркатни ҫӗнтерес шанӑҫа вӑйлатнӑ. Артиллерист вӑл вӑхӑта паянхи пекех астӑвать. Поворотран вӑрман кӗтессинче ҫулпа тухмалла уҫӑ ҫӗрте. Ҫавӑнта пепеле чавса лартнӑ эпир пушкӑсене. Вот подряд 4 пушки батарея. Вот ҫав памятра. Как тухать танк, понимаешь, и бах, и все. Украина, Польша, Чехословаки ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Германи ҫӗрӗ ҫинчи Хемниц хули ҫывӑхӗнче кӗтсе илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк иртсе кайнӑ пулин те, окоп чавнӑ паттӑрсемпе эпир паллаштарсах тӑратпӑр. Хальхинче Алексей Зотиков репортер тата Игорь Зверев оператор Шупашкар хулинче пурӑнакан Юлия Ермолаева патӗнче пулчӗҫ. Нумаях пулмасть ҫӗр-ҫур урлӑ каҫнӑ кинемей Куславкка тӑрӑхӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ ҫывӑхӗнче сыхлӑх сооруженине ҫӗкленӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илсен Юлия Трофимовнӑн куҫӗсем халӗ те шывланаҫҫӗ. Ҫимелли пулман, йывӑр ӗҫе хӗрарӑмсемпе ачасем пурнӑҫланӑ. Тыл ӗҫченӗ Куславкка тӑрӑхӗнчи Тӗмшер ялӗнче 1923-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланиччен вӑл тӑван колхозра ӗҫленӗ. Хаяр тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнсан унӑн та фронта кайма ят тухать. Анчах та унта кайма шӑпи пӳрмен ӑна. Апат начар ҫинипе ман ҫакӑнта мӑйра сывлӑх пулнӑ. Сывлӑх. Чир, чир. Мӗнле юхать Мана илсе каяҫҫӗ, что сывлӑх пулман пулсан, ман мӑйра сывлӑх пулнӑ. Вот ҫавӑнпа илсе кайман вара. Кинемей палӑртнӑ чир ерекеннисен шутне кӗрет. Ку ама кӑна мӑйракаллӑ шултра выльӑхсенчен те лекме пултарнӑ. Вӑрҫӑччен вӑл шӑпах фермӑра тӑрӑшнӑ. Ку чирпе аптӑракансем Юлия Трофимовнӑн тӑван ялӗнче те сахал мар пулнӑ. Фронта кайман пулсан та 18 ҫулхи хӗрача ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ. Аслӑ Куснар ялӗ ҫывӑхӗнче вӑл Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗклет. Кӗреҫепе урапа тапса, ҫӗрпе хӑйса, кӗреҫепе тапса, кӗреҫепе носилкӑсене тиенӗ, вот ӑна иккӗн ҫӗкленӗ, икӗ авӑрлӑ манта та кайра та, а эпир тиесе янӑ, вот, носилкӑсене. Вара вӗсем кайса тӑкнӑ. Тарӑн чавнӑ, тарӑн пулнӑ. Нимӗҫсем килсе, нимӗҫсем танкӑсемпе килсессӗн, чтобы унта сикчӗр тесе тарӑн чавтарнӑ пире. Тыл ӗҫченӗ окоп чавма ансат мар пулнине калать. Алран кӗреҫе кайман ҫамрӑк пикен. Вӑл ку ӗҫ хатӗрӗпе ытларах ӗҫленӗ. Ӗҫ хатӗрсен йышӗнче лум тата кирка та пулнӑ. Нумай пулнӑ, нумайӑн пӗтӗмпех хӗрарӑмсем пулнӑ, арҫынсем арҫынсем вӑрҫӑра пулнӑ, хӗрарӑмсене нушта пулнӑ. Халӗ куҫ умӗнче. Ой, кансӗр пулнӑ. Мӗнле чӑтса ирттернӗ, не знаю. Питӗ йывӑр вырӑн вӑхӑт пулнӑ. Халь райра пурӑнатпӑр. Спасибо мухтатӑра. Халӗ кинеми хӗрӗпе пурӑнать, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнать. «Терт нушине курнӑшӑн Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн», – тет 100 урлӑ каҫнӑ тыл ӗҫченӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Тӗрлӗ ҫулта спорт тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Шупашкарти пӑр керменӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта физкультурӑпа спортӑн патшалӑх органӗн управленийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Кӗвӗ майӑн ачасем хитре хусканусем тӑваҫҫӗ. Олимп резервӗн 6-мӗш спорт шкулӗн феерия студине ҫӳрекенсем ветерансем валли ятарлӑ номерсем хатӗрленӗ. Чӑваш Ен спорчӗн легендисем музейри экскурси те тӗрлӗ вӑхӑтра хӑйсен пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарнисене тыткӑнларӗ. Пӗр ӗмӗрте мӗнле ҫитӗнӳ туни ал лаппи ҫинчи пек. Паллах, спортсмен ҫӗнтерӗвӗ пӗр ҫын ӗҫӗ ҫеҫ мар. Физкультурӑпа спортӑн патшалӑх органӗн управленийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума ҫитнӗ ветерансен тӳпи те кунта пур. Эпӗ ӗҫленӗ малтан председатель физкультурно-спортивного общества ДСО «Урожай». Вара кайран ӗҫленӗ министерство спортра заведующим отделом. Манпа пӗрле кунта вот килнӗ Команданов Игорь Николаевич, пӗрле ӗҫленӗ эпир унпа. Ҫак паллӑ праздникпе, ячӗпе пуҫтарчӗҫ учени ӗҫленӗ ҫынсене. Паян Чӑваш Енри спорт министерстви регионсен йышӗнче нумай енпе ҫитӗнӳ тӑвать. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр кӑтартӑвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Ҫулсерен спорт объекчӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Кунта паянхи ветерансен, маларах спорт аталанӑвӗшӗн ырми-канми ӗҫленисен ӗҫӗ курӑмлӑ. Ҫакӑншӑн ветерансем тав ҫырӑвӗсене те тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Борис Андреев. Ку эрнере сывлӑш температури 27 градуса ҫитрӗ. Вырӑн-вырӑнпа термометр 30-32 градус та кӑтартрӗ. Хӗвел хӗртсе пӑхни пӗрисемшӗн савӑнӑҫ пулсан, ҫулсене пӑхса тӑракансемшӗн вара хушма ӗҫ. Шупашкарти хула урамӗсенче шыв сапӑнтаракан машинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ҫулсене пӑхса тӑракансен ирех ӗҫ пуҫланать. Хӗвел тухма пуҫласан тата таврана каҫсемӗ ҫапаспа ҫулсене пылчӑкпа тусанран тасатаҫҫӗ. Ку эрнерен КАМАЗсене кӑнтӑрла та курма пулать. Температура 25 градусран пысӑкрах пулсассӑн пирӗн тухаҫҫӗ автомашинӑсем, поливомоечный машинӑсем и шӑвараҫҫӗ центральный урамсене. Ӑна шӑвараҫҫӗ, чтобы вӗри ҫанталӑкра асфальт деформаци ан патӑр тесе. Ҫак автомашинӑсем хӗлле сапаҫҫӗ реагентсем ҫул ҫине, а ҫулла уже ҫаксене куҫараҫҫӗ поливомоечный машинӑсем ҫине. Обычный цистерна. Шӑрӑх ҫанталӑкра кашни кун 12-рен пуҫласа 16 сехетчен Шупашкарта сахалтан та 10 транспорт ҫӳрет. Ытларах вӗсем тӗп урамсенчи ҫулсене шывпа сапаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.